ai Samoa whanunga le lei mai le tua. Tātou tāpuai i le tua. Mala sunei upula i mai ai le li i rongo tua i ate oi. Ia e whaia nei tu la fono whamasino. Ia e tausifo i ai. Ma e whaia malo loto atoa. Malo wanganga atoa. Seo tātou i fo matitana. Le atua mamalu. Le atua e sirisi ese. Rau whiola o le tupuanga o le mātou ora. Ma le fua mai lo matunuhu i lau tau singa mātango fi. Le aso lama ua tofaina e tāpua iai lau whanau whatuatu. Mātou stano le li. A whio mai e ala i lo ngang sa. E tautou rua ina le tāpua inga lo matunu e ofo ina atu lau suafu mamanu. Ina ia maurunga pēa le vi inga lo suafu. Ma mātou tāpua ia tuai i lau a whio i le ngang malfa maonina. Wala e Yesu la mātou titalo. Amen. Tātou pese i pese lua se lau se kumari lua. Lua se lau se kumari lua pese tātou pese tuai i le tu. tua ua whiwhiria tusi o le au leo
mo tātou le ni tai au. Le tusi al teu teu nome, tau koe rua sifuru ono. Aron koe sifuru mo le ono, ka ngata i sifuru mo le iwa. O leo koe tau ina. O afi on pa ia anu tātou tu. O le aso nei o poloa i mai aile li i lo o tua i ante oi e whaia nei tu la kono i whamsino. Ia e tausi fo i ai. Ma e whaia mano loto atoa, mano wanganga atoa. O e matua whai mai le aso nei o le li i o lo o tua ia. E te savali fo i o nana. Ma e tausi i ana tu la kono. Mana poloa inga. Mana whakasinonga, ma e whaalongo i lona si ufo. O matua whetalai mai fo i le ri i le aso nei e whai oe mona nu. O le o loa tāua, e pei ona ia whetalai mai ai i ata oe. Ina ia e tausi fo i ana poloa inga umalapa. Ina ia whaasilisili ina fo i oe e ia inu umalapa. Na ia whai i le bi inga, male tāua, ma le mata ngofi ina ia avea fo i oe manu pa ia ile li i lo atua e pei ona ia whetalaia mai ai nuia te mai le tua e ara i whaitau tātou whalongolongo i ana whiong pa ia tu mau te ilo nawa vi inga nei se i o i le whavavau la amen. O le launga le suafa mamadu le atua tama. Le alo ma le angang pa ia. Amen. Ua filfilia, le whai upa suma leo, e whai mamatua, o le au whaitawina. O le aso nei, ua poloa i mai ai le ali ilo utua i a te oe, ia e whai anei tu la whono ma whamasinonga. Ia e tausifo i ai, ma e whaia malou roto atoa, malou anganga atoa. O le manatu au tū, o le tusela au leo leo, o le neiva iasa, o manuia o le ola o sta. O manuia o le ola o sta. O le tusia te uturanome, o na winga, o le tusi lona rua, o le tūla fono. E le whapea o se tūla fono fo. A o tūla fono lava, na fo ina le tua i a mose. Ina i a tausia e lu, ana tūla fono. O na winga le tusi a te uturanome. Se tu e whaita wina, o loa inga ma tūla fono ane tua. Mōrona nu. O wā o lea. Wā ngātu e u whale. I le nu whora ina. Le nu o tawhi ai le sua susu marimeni. Le nu o kanana. O le whina ngano le tu. Ina ia to tō i o lātou loto. To tō ina i o lātou mawhau whanga. Ma tau ave i o lātua nganga. Le atua e manuia ai. Pe a ola u siustai. O tu la whanua le atua fo ina mo le nuu. E tolu ni vaianga tā ua ro au mai ai. Momo. O tu la whanua i le vā. O le nuu malona atua. Ia mana tua le atua e tō tasi. Awane i whaalua ina se isi atua. Awa fo i e te ifo i ai. Po ni tupua wa tā. Ia awa lava. Po tupua o isi atunu. Awa lava. Tau lava o le atua. Na o si le whengai. O a o lo o tō watua. O tō woro nu. Ia mana tua foi. Le nu o ai kupito sa whapolonga ai le nu. Ia mana tua. Le polonga.
lea ua whaae le tua. I lona alofa la vea. Ua avi ese mai ai le polonga ma le sawa. E ulu whane atu i le nuu o manuia. A le tusi sa whaita wena. Lea ua poloa i le tua i lona nu. Va ai tu la fono. Ia whai ma whamsinonga i le nuu. Le ngataina. Ia tausi. Ma ia whaia malou loto atoa. Malou anganga atoa. O le rona lua atu la fono. O le vā. O le tangata. Mo na uso atua oi. Ia tausi tu la fono. E mawale nofo whea fani. E peo le awa te whasio tangata. Awa te muli lua. Awa te mana o fua i le awa le lua te tua oi. O le vata puia, o le tangata maro na uso a tangata. O ona tua oi. Mane lona tō. O tū la fono i le vā o le tangata i te tonu o lona a inga. Mata mai lava i lona lai titi. Ia e awa i lau tamā. Malau tina. Ne ia wha leva i na ai o waso. I le nu o le a fua ina mai e le tu. Ia te oi. Tu la fono i o fina ngano. O le tu. Ia tausi. Maola usi usta ai. E le pine. Le fisanga i mamanuia i aso uma. Ai mese o le ele. O le au whale iai. E tō ina e manuia, mai le atua. E fua te le mai le ele. Wai whaatitoa le atua le ua. Mana umia. E whai whaatoanga. Malafu mani, whiinu ai. A ola au sista, e manuia. Whamanatu foi e le atua. Va ai tu la fono. I le vai te tongo le tapu a inga. Aua le ingaro la se furua. Ave mea me atua. I le atua. Ai mase le pusawe tawina. Ia ave. Ia ave le whakoro. O fua o whatoanga. O urua i fua le le. E o fua i lau taulanga i le atua. Ia mautinoa. O le atua lava e ona manuia. Na te whamanuia i le ele. Wa o le tangata malona whasino manga. O le tangata malona ele. O le tangata malona atua. O se whamanatu fo i lea mo tātou. Si o tātou atunu. Whaaftai po kalame are malo. E ati na e aile ele. Ina ia fua tele mai, le ai seisi e fia ai pe fia inu. Wa o manuia la vai o le tua. E ala mai le ele. Samo ai. Wane tu vale. Tausi le ele suatia. Matuto ina. O lo o tanu ai le manuia. E manuia ai si o tanto wantunu. Ia ola usi usta. Le fo we po kalame le mano. Ua fiso so ani tele i le au fai fato ama. Mano pule fa fitai. Tau ina ia ola usi usta. I whainga ale mano. E manuia isi o tanto watuno. Ai maise. O tu la fono ale tu a pe ona. Au mai amo tatou le yaso. Ia tausi ma le loto atoa. E lena le fai tau ia mana malama. Ma tatia nei au tafu. A ia fai tau. Maola ina. Polo inga le tua maana tu la fono. Maola usi usta ia manuia ai Samoa. Amen. Se o tātou wifo matatalo.
Vi ia lo wanga le atua tolu tasi pa ia e. O le atua le toma le alo ma le anganga pa ia. O lawa fio lava, o le tupuanga o mātou wola ma manuia. Ai mai se fo, o le whaavae o sio mātou malo, e whaavae Samoa i le atua. Tau lava le li ie, ia te tō whantu, whina ngalo, o sio mātou atunu, le whaavae e manuia ai. E le ngata ia manatua, a ia ola ina. Manatua fo i tū la fono, ane atua. Ia tausi, ma le loto atoa, ia ola usi usta, e manuia ai. Whaafetai, le li ie, ia wafionga pa ia, whamanatu mai mo i mato. Le ola usi usta i au tū la fono. Awa, o upo le ola, awa o le sulu le o mato vai, ma le malama i o mato vai. Vi ia lo alofa tele, i lau tausinga i a Samoa i le nawa i aso o alua tu. I tiu te mawhaiva, sa e pui pui ma leo leo. A o mato waulia mai, lo was sapati. Ta pena whale anganga ai o mato tangata. Se i uru whale i o maru tāpuai. E vivi i lo nu, ma whawhitai alo a loka tele. Ona o au whaamurianga. O lo alofa ma lo whaamaona. E le lanu, lo alofa le tuai sa mātou tanga. Tau lawaina ia manatua, e i mātou. Ona whaafo ia tupea le vi inga i lo suafa mamata. Ona o lau tau singa i sio mātou atunu o Samoa. Sili li tau langa whaafitai. Yesu ke riso ma le whaola tanga. E le ngata. E whaamamama whaamangalo ai i mātou. Ai uru whale atu ai i manuia. Wa e tā pena ina mo Samoa. Nei matai au. Se iau o lava i le ola e whaavavanga. Wa e saunia mo le au whaatuatua. E ana lea i le lotu salamo. Ma whaatuatua i lo suafa mamanu. Pa ngā lea le li ie. To ele atu le i fonga Samoa. Wa mātou ti tautino atu. Mātou lava o se whanau o sana. E le aise tasi e tonu i lau sila whangati. Wa o se mga sala i mātou. Ina ua whaia pēa o mātou noto. O mātou le tausia o polo inga. Mātou la fono pe ona e whina ngano iai. Ua mawafo i mātou le ola le usi ustai. I o mātou mātua. O e mātutua ia i mātou. O lātou o tausia no u manana whanga. E mai se fo i to tonu o le palemene. O loa tonu. Ia whapea fo le kapeneta. O lawai le ao le malo. Mātou to ele atu le li ie. Se i whamangalo loa tonu uang sana. So wina i mātou le tōto pa ia o Yesu ke riso. Whamama ma whamangalo ai i mātou. Vatua i mātou i le mawhitanga e vāvāla nata. A o le mawhitanga e manuia ma lau fi. Le tupuanga o le ola ma le malosi mo manuia. Whaatonga atu lo atunu. Se i whaasifo mai o manuia mo i mātou. Ai maise o le loto fia. Ma le naunau. E uru whale i o maota tāpuai. I le aso sapati. Ina ia mātou tāpuai ai o roa tunu. Manatua le whavae i la o fio Samoa e manuia ai.
mātou te tālo. Ia whapena o nā whioi wholo lava ngang pa ia ma tautolo ina o mātou tangata. A o sāune uru whale e tāpuai. Whātasi lo watunu i maota ma malu ma maunga o lau whi. Ia mawalunga i pēa lo lava vi inga. A o mātou te tālo le tuai. Tō maia manuia o lawa whio i le tino ma whauwhau whasiri le ngā. Mai ai maunga te tele se yo i se wa pito i titi. Lea o le malo, le kapeneta, le palemene, whaururunga o matanga luenga ese. O la whanga taitasi mai tū malo, e o lavai a inga taitasi. Ia tōwhusia i mātou i loa lofa mo loa ngarelei. Ma le sosia o au whaamunianga. Tō maia mō Samoa, le atua re tamā, loa lofa ma lau whaamaoni, ma lau while mū. Le lofa sirisiri ese Iesu ke riso le whaoratanga na ia saunia. Ma futa pe i mātou e lau lava nganga sa. Nei se i o atu i le whaavavau e whaavavau lava. Amen.